peux me connaître mieux que tu me connais. Tes yeux dans lesquels nous dormons, tous les deux, ont fait à mes lumières d'homme un sort meilleur qu'aux nuits du monde. Tes yeux dans lesquels je voyage ont donné aux gestes des routes un sens détaché de la terre. Dans tes yeux, ceux qui nous révèlent notre solitude infinie ne sont plus ce qu'ils croyaient être. On ne peut te connaître mieux que je te connais. J'entends encore la voix. Ainsi vient de réveiller ton oiseau familier sur des milliers de yeux clos. Mon oiseau, c'est la chouette, aux entournures de déesse, la vraie tueuse des couleurs, la chouette au regard précis dans la terre meuble de ses plumes. J'y gagne, il me la fallait attentive au peuple que je réunis. Le sablier vide. Affaire au renard partie depuis longtemps, par les rues encombrées, reprenant ce qu'elle avait donné de plus précieux. Le sang ne tachait plus jamais sa robe. Il eut plusieurs de ses amis pour le remarquer. Des fleurs pareilles à des souliers, dans la montagne, faisant corps avec les roches tendres, ou bien dans les bois de grande chasse, dans les buissons proposés aux lumières, comme un os à la gueule éblouissante des chiens, une toute petite maison cartilage, fascinait encore quelques crocs nouveaux, tendus vers la première proie. Au milieu de la salle d'honneur désaffectée, de grands bambins croissaient, encouragés par leurs nourrices et leurs mamans, des saintes obscènes. Ils ressemblaient à des dindons géants, leurs coquilles natales à leurs pieds. Les tulipes des cafés se fanaient. Je répète qu'il était 8 heures du matin, une heure à s'en aller par les rues maintenant vides, comme des cendriers vides. Et quel âge avez-vous? Parlons de la jeunesse. Perdons notre jeunesse. Rions d'elle, elle rit, la tête à la renverse. Rire est plus fort que dire. Les formes fines qui nous tentent encore. Ces formes hypocrites, si changeantes, si mal fardées devant elles. Nos mains de beurre frais sont embarrassées et nos lèvres de bronze immortalisées par le chant. Honteuse, balbutie des adieux, incompréhensible. Une scie qui se brise. Au présent, sans chanson depuis longtemps, fleurs cultivées, fleurs vendues, oh les belles vertus abstraites. On a beau se laver, on ne se voit plus, bien tranquille dormir dans un lit de cendre, à l'abri de tous les lendemains. Il n'y a plus de sortie, plus de jour entre les maisons, à chaque fenêtre une blatte d'or, le bonheur après la mort par enseigne. Les jeunes aux charmes renversants, les vieux aux chaînes puantes, qu'ils se ressemblent, les autres s'éveillent malgré eux. Leurs fronts, leurs ventres sont ridés, mais le feu les attire encore. Hors de tout sauf de la misère, alertes ils ne veulent pas croire,
à l'immobilité de leur sang. Les maîtres, au fort des rires secoués, dans un cuvier de plomb, quel bien-être d'avoir des ailes de chien qui tiennent l'oiseau vivant dans sa gueule. Allez-vous faire l'obscurité pour conserver cette mine sombre, ou bien allez-vous nous céder? Il y a de la graisse au plafond, de la salive sur les vitres, la lumière est horrible. Aux nuits perles perdues, aveugle point de chute où le chagrin s'acharne. En vase clos, tout il nous faut ramener tout à ce moment de compagnie mêlée, évidé par les murs protecteurs, dans ce globe d'herbe tiraillé par des oiseaux d'orgie, si prétentieusement inspirés des rayures de cette fausse prison que fait la blonde assise, voile et bisée à bloc pour réduire le nombre. Extrême marche, ce ne sera pourtant pas pour aujourd'hui. File le plomb galère. La faible cloche des poisons ne parvient pas jusqu'ici. Ici l'on ferme ses yeux sur l'homme et sur la femme. Venez tailler le bois de rose de la nuit et lui sculpter des fleurs faciles, tout à l'image d'un désir. Ce que vous avez de bon, de mieux, de délectable, c'est juste nous voulons le cacher des étoiles. Chassé, quelques grains de poussière de plus ou de moins, sur des épaules vieilles, des mèches de faiblesse sur des fronts fatigués, ce théâtre de miel et de roses fanées, où les mouches incalculables répondent aux signes noirs que leur fait la misère. Poutre désespérante d'un pont, jetée sur le vide, jetée sur chaque rue, sur chaque maison, lourde folies errantes, que l'on finira bien par connaître par cœur. Appétits machinaux et danses détraqués qui conduisent au regret de la haine. Nostalgie de la justice. Une foule toute noire qui va à reculons. La bêche entre dans le sol mou, comme une fille fraîche dans des draps déjà chauds. La lune noie la nuit. Force reste pourtant preuve de la vie. Durée d'une rafale, une seule, d'horizon à horizon, et ainsi sur toute la terre, pour balayer la poussière,
les myriades de feuilles mortes, pour dépouiller tous les arbres, pour dévaster les cultures, pour abattre les oiseaux, pour éparpiller les vagues, pour détruire les fumées, pour rompre l'équilibre du soleil le plus chaud. Fuyante masse, faiblesse, monde qui ne pèse rien, monde ancien qui m'ignore, ombre affolée. Je ne serai plus libre que dans d'autres bras. Être, le front comme un drapeau perdu, je te traîne quand je suis seul, dans des rues froides, des chambres noires, en criant misère. Je ne veux pas le lâcher, tes mains claires et compliquées, nées dans le miroir clos des miennes. Tout le reste est parfait, tout le reste est encore plus inutile que la vie. Creuse la terre sous ton ombre, une nappe d'eau près des seins où se noyer comme une pierre. Je croyais le repos possible. Une ruine coquille vide pleure dans son tablier. Les enfants qui jouent autour d'elle font moins de bruit que des mouches. La ruine s'en va à tâtons, chercher ses vaches dans un pré. J'ai vu le jour, je vois cela, sans en avoir honte. Il est minuit comme une flèche dans un cœur à la portée. Des folâtres lueurs nocturnes qui contredisent le sommeil. Ondée, belle sans la terre ferme, sans parquet, sans souliers, sans drap. Je tenais hâte. Rideau, une roulotte couverte en tuiles, le cheval mort, un enfant maître, pensant le front bleu de haine, à 200 s'abattant sur lui, comme 2 poings. Ce mélodrame nous arrache la raison du cœur. La tête contre les murs. Il n'était que quelques-uns sur toute la terre. Chacun se croyait seul. Ils chantaient, ils avaient raison de chanter, mais ils chantaient comme un saccage, comme on se tue. Nuit drapée, allons-nous te supporter plus longtemps? Allons-nous
pas secouer ton évidence de cloaque. Nous n'attendrons pas un matin fait sur mesure. Nous voulions voir clair dans les yeux des autres, leur nuit d'amour épuisée. Ils ne rêvent que de mourir, leur belle chair s'oublie, pavane au tourne-cœur, abeilles prises dans leur miel, ils ignorent la vie, et nous en avons mal partout. Toi rouge, fondé sous la langue, canicule dans le lit plein, viens vider tes sacs de sang frais, il y a encore une ombre ici, un morceau d'imbéciles là, ouvrant leur masque, leur défroque, dans du plomb leur piège, leur chaîne, et leur geste prudent d'aveugle. Il y a du feu sur hache, pour qui éteint le feu. Prenez-y garde, nous avons, malgré l'ennemi qu'elle couve, plus de force que le ventre de vos sœurs et de vos femmes, et nous nous reproduirons, sans elles mais à coups de hache, dans vos prisons. Torrents de pierre, labor d'écume, où flottent des yeux sans rancune, des yeux justes sans espoir, qui vous connaissent, et qui vous auriez dû crever, plutôt que de les ignorer. D'un homme sont plus habiles que vos potences, nous prendrons notre bien où nous voulons qu'il soit. Hors de la masse, une fenêtre en face, c'est un trou noir. Un linge blanc s'en échappe, de perfection en perfection, de ciel en ciel. L'or têtu jette sa semence. Où sont crevés des midis crus, sur la fourchette des putains, un bec de viande gonfle un air, d'usure et de cendres froides, la solitude des putains. Elle se casse les vertèbres, à dormir debout et sans rêve, devant des fenêtres ouvertes, sur l'ombre coriace d'un linge. Pablo Picasso. Bonne journée, j'aurais vu qui je n'oublie pas, qui je n'oublierai jamais. Et des femmes fugaces dans les yeux me faisaient une haie d'honneur. Elles s'enveloppèrent dans leur sourire. Bonne journée, j'ai vu mes amis sans souci. Les hommes ne pesaient pas lourd. Un qui passait, son ombre changeait en souris, fuyait dans leur vaisseau. Puis le ciel très grand, le beau regard de gens privés de tout, plage distante où personne n'aborde. Bonne journée qui commence à mélancolie, noire sous les arbres verts, mais qui soudain trempée d'aurore, m'entra dans le cœur par surprise. Montrez-moi cet homme de toujours si doux, qui disait les doigts font monter la terre, l'arc-en-ciel qui se noue, le serpent qui roule, le miroir de chair où perle un enfant, et ces mains tranquilles qui vont leur chemin, nez obéissantes réduisant l'espace, chargés de désirs et d'images, l'une suivant l'autre aiguille de la même horloge. Montrez-moi le ciel chargé de nuages, répétant le monde enfoui sous mes paupières. Montrez-moi le ciel dans une seule étoile. Je vois bien la terre sans être ébloui. Les pierres obscures, les herbes fantômes, ces grands vers d'eau,
ces grands blocs d'ombre des paysages, les jeux du feu et de la cendre, les géographies solennelles des limites humaines. Montrez-moi aussi le corsage noir, les cheveux tirés, les yeux perdus, de ces filles noires et pures qui sont d'ici, de passage et d'ailleurs à mon gré, qui sont de fiers portes dans les murs de cet été, d'étranges jarres sans liquide tout en vertu, inutilement faites pour des rapports simples. Montrez-moi ces secrets qui unissent leurs tempes, ces palais absents qui font monter la terre. Le front couvert, le battement de l'horloge comme une arme brisée, la cheminée émue où se pâme la cime d'un arbre dernier éclairé, l'habituel vase clos des désastres, des mauvais rêves, je fais corps avec eux, les ruines de l'horloge, sort un animal abrupt de désespoir du cavalier, à l'aube de gloire l'écrevisse clouée sur la porte de ce refuge. Un jour de plus, j'étais sauvé. On ne me brisait pas les doigts, ni le rouge, ni le jaune, ni le blanc, ni le nègre. On me laissait même la femme pour distinguer entre les hommes. On m'abandonnait au dehors, sur un navire de délices, vers des pays qui sont les miens, parce que je ne les connais pas. Un jour de plus, je respirais naïvement. Une mer des cieux volatiles. J'éclipsais de ma silhouette le soleil qui m'aurait suffi. Ici, je ma part de ténèbres. Chambre secrète sans serrure, sans espoir. Je remonte le temps jusqu'aux pires absences. Combien de nuits soudain, sans confiance, sans un beau jour, sans horizon. Quelle gerbe reniée. Un grand froid de corail, ombre du cœur, ternit mes yeux qui s'entr'ouvrent, sans donner prise au matin fraternel. Je ne veux plus dormir seul, je ne veux plus m'éveiller, perclus de sommeil et de rêve, sans reconnaître la lumière et la vie au premier instant. Balance. On promet amour et voyage, 1000 nuits de rêve, 1000 sortilèges, mais c'est à l'oreille des sourds, au cœur mort des mortels. Les femmes défendues qui font les enfants et la chaîne, de la joue au champ, de la main aux branches, de l'eau à l'azur des sauterelles. Une herbe pauvre, sauvage, apparut dans la neige. C'était la santé. Ma bouche fut émerveillée du goût d'air pur qu'elle avait. Elle était fanée.
être 10 000 entre 100 000, et jamais un entre 10. La foule dort dans l'ombre, à 2 pas d'elle-même, qui se mêle et se sépare. Il n'y a plus de porte. Pas à deux si j'entre où tu es. Si tu sors, tu viens avec moi. Un vrai port de racines, équilibré, sensible. Les feuilles unifiées partent. Un oiseau dirait qu'elle, s'aiguisée, revient pire d'instinct à la graine du vol. Le désert au profit de la sève et autres lieux, pour se croire ici. Crinière de fièvre, un pavillon rampant qui s'avoue plus haut que l'inondation au pouce foudroyant. La rive est un poisson de jeu de piège pour affamer en faveur d'origine les arbres debout sur leurs talons. La naine pleine de blé descend la pente sur un air absolu. Va s'affaler sur l'herbe de l'hacienda en flammes, de désastre en désastre. Elle se vêt de tissus de bien-être, d'images lumineuses. Charmée, souris d'alcool, et d'alcôve hiver en couleurs vivantes, soleil que je peux embrasser. René Magritte marche de l'œil à travers les barreaux des formes, un escalier perpétuel, le repos qui n'existe pas. Une démarche est cachée par un nuage, une autre par un grand couteau, une autre par un arbre qui se déroule comme un tapis, sans geste. Toutes les marches sont cachées. On a semé les feuilles vertes, champs immenses, forêts détruites, au coucher des rampes de plomb, au niveau des clairières, dans le lait léger du matin. Le sable abreuve de rayons les silhouettes des miroirs, leurs épaules pâles et froides, leurs sourires décoratifs. L'arbre est teinté de fruits invulnérables. Ma vivante, je n'ai pas encore assez pavoisé. La vert et le bleu ont perdu la tête. Tout le paysage est éblouissant entre tes deux bras mondes sans couleur.
Son corps prend la forme des flammes, à remuer la terre et son odeur de rose éteinte. Mais courageuse, je travaille, pour une nuit qui n'est pas la dernière, mais sûrement la première sans terreur, sans ignorance, sans fatigue. Une nuit pareille, un jour sans travail, et sans souci, sans dégoût. Toute une vie, toute la vie. Écoute-moi bien, tes deux mains sont aussi chaudes l'une que l'autre. Tu es comme la nature, sans lendemain. Nous sommes réunis par-delà le passé. Où la femme sécrète l'homme est inutile. L'indifférence violemment exclue. Tout se jouait autour du ventre sans raison et des paroles sans suite. D'une femme faite pour elle-même et plus nue que réelle. Elle avait un charme de plus que celle dont elle était née, qui promettait. Recueillait tant de merveilles, tous les mystères, dans la lumière écarquillée, sous son énorme chevelure, sous ses paupières basses. À voix sourde mêlée de rire, elle et ses lèvres racontaient la vie. D'autres lèvres semblables aux siennes, cherchant leur but entre elles. Comme des graines dans le vent, la vie aussi, d'hommes qui n'y tenaient guère, de femmes au chagrin bizarre, qui se fardent pour s'effacer. Et nul ne comprenait sur quel fond de délices et de certitude la mémoire future, la mémoire inconnue, jouerait mieux que l'espoir à jamais jouer dans le commun, dans l'habituel. Le pont brisé, la vie trop vaine de pensée, achève dans une rue interrompue sa carrière d'eau pure. La tête au rire de pensée éloigne leur étroit fredonner dans la rue. La rive aux lèvres de pensée baisse doucement son reflet. La rive aux lèvres de pensée. La ville va et vient de sommeil en réveil. Les heures estropiées dansent le capucine. Un soleil à ramage enveloppe l'œil d'Inde, où passent les bateaux qui ne vont nulle part. Des fournes odeurs de pensée les accompagnent. Le front est vif et le fleuve est muet. Un soir courbé, le vent tirait au faisan, un œil fermé l'autre en bon clair. Bulle de rage hors chemin, dépassait la pluie embourbée. Un grand frisson ridait d'acier, la poursuite au fil de son sang. La ville folle qui remet tous les jours ses souliers. N'ai-je pas appris à franchir d'un climat à l'autre les mois, à la suite les années? J'ai mesuré mon impatience aux femmes que j'imaginais. On ne mesure pas le désordre, pourtant. C'est par la femme que l'homme dure. La forge son vin sous le glace, au carrefour dont est la nuit. Avide, fascinée, soumise, comme aux pointes des seins l'arabe, comme la proie à son amant. Ailleurs, au contraire, une vague noire qui comble le cœur. Dans des souterrains infinis, sensible retour à tâtons, des serpents continuent leur course vers le lys d'un seul jour,
vers la verdure du ciel fixe qu'un enfant montrera du doigt. Une seule aile, rien qu'une aile, inutile, pénible. J'avais des rêves que les femmes éparpillaient de leurs caresses pour me reprendre dans leur ombre. Si j'ai commencé par les femmes, je ne finirai pas par moi. Tim, tu glisses dans le lit, de lait glacé, tes sœurs les fleurs, et tes frères les fruits, par le détour de leur saison. À l'aiguille irisée, au flanc qui se répète, tes mains, tes yeux, tes cheveux s'ouvrent aux croissances nouvelles, perpétuelles. Espère, espère, espère que tu vas te sourire pour la première fois. Espère que tu vas te sourire à jamais, sans songer à mourir. Toute bride, toi dont le fantôme piaffe la nuit sur un violon, vient régner dans les bois. Les verges de l'ouragan cherchent leur chemin par chez toi. Tu n'es pas de celle dont on invente les désirs. Tes soifs sont plus contradictoires que des noyés. Viens boire un baiser par ici, c'est au feu qui te désespère. Quel soleil dans la glace qui fait fondre un œuf. Quelle aubaine insensée le printemps tout de suite. Figure de force brûlante et farouche, cheveux noirs où l'or coule vers le sud, aux nuits corrompues, or englouti étoile impure, dans un lit jamais partagé. Aux veines des tempes, comme au bout des seins, la vie se refuse, les yeux nuls ne peuvent les crever. Boire leur éclat ni leurs larmes, le sang déchu de triomphe pour lui seul, intraitable, démesuré, inutile. Cette santé bâtit une prison. Je n'ai envie que de t'aimer. Une orage emplit la vallée, un poisson la rivière. Je t'ai fait à la taille de ma solitude, le monde entier pour se cacher, des jours, des nuits pour se comprendre, pour ne plus rien voir dans tes yeux que ce que je pense de toi et d'un monde à ton image, et des jours et des nuits réglés par tes paupières. Grand air, la rive, les mains tremblantes, descendaient sous la pluie.
faisant regarder par des bêtes immenses qui gardaient elles du soleil sous leurs ailes pour toi, des bêtes que nous connaissions sans les voir, par-delà les murs de nos nuits, par-delà l'horizon de nos baisers. Le rire contagieux des hyènes pouvait bien rogner les vieux os des êtres qui vivent un par un. Nous jouions au soleil, à la pluie, à la mer, à n'avoir qu'un regard, qu'un ciel et qu'une mer, les nôtres. Tu te lèves, l'eau se déplie. Tu te couches, l'eau s'épanouit. Tu es l'eau détournée de ses abîmes. Tu es la terre qui prend racine, sur laquelle tout s'établit. Tu fais des bulles de silence dans le désert des bruits. Tu chantes des hymnes nocturnes sur les cordes de l'arc-en-ciel. Tu es partout, tu abolis toutes les routes. Tu sacrifies le temps à l'éternelle jeunesse de la flamme exacte qui vole la nature en la reproduisant. Femme, tu mets au monde un corps toujours pareil, le tien. Tu es la ressemblance. L'entente. Au centre de la ville, la tête prise dans le vide d'une place. De ce chant, pas ce qui t'arrête, ô toi plus forte qu'une statue. Tu donnes à la solitude un premier gage, mais c'est pour mieux la renier. Es-tu déjà prise par la main? As-tu déjà touché tes mains? Elles sont petites et douces. Ce sont les mains de toutes les femmes, et les mains des hommes leur vont comme un gant. Les mains touchent aux mêmes choses. Écoute-toi parler, tu parles pour les autres. Et si tu te réponds, ce sont les autres qui t'entendent. Sous le soleil au haut du ciel qui te délivre de ton ombre, tu prends la place de chacun et ta réalité est infinie. Multiples, tes yeux divers et confondus font fleurir les miroirs, les couvrent de rosée, de givre et de pollen. Les miroirs spontanés où les aubes voyagent, où les horizons s'associent. Les creux de ton corps cueillent des avalanches, car tu bois au soleil, tu dissous le rythme majeur, tu le redonnes au monde, tu enveloppes l'homme. Toujours en train de rire, mon petit feu charnel, toujours prête à chanter, ma double lèvre en flamme. Les chemins tendres que trace ton sang clair joignent les créatures. C'est de la mousse qui recouvre le désert, sans que la nuit jamais puisse y aller, d'empreinte ni d'ornière. Belle à dormir partout, à rêver rencontrer, à chaque instant d'air pur, aussi bien sur la terre que parmi les fruits, des bras, des jambes, de la tête. Belle à des yeux renouvelés, tout est nouveau, tout est futur. Mains qui s'étreignent ne pèsent rien. Entre des yeux qui se regardent, la lumière déborde. L'écho le plus lointain rebondit entre nous. Tranquille, c'est venu. Nous passons à travers nos semblables, sans nous perdre. Sur cette place absurde, tu n'es pas plus seul qu'une feuille dans un arbre, qu'un oiseau dans les airs, qu'un trésor délivré. Ou bien rire ensemble dans les rues, chaque pas plus léger, plus rapide. Nous sommes deux à ne plus compter sur la sagesse, et où le ciel n'est pas sérieux. Ce matin n'est qu'un jeu
sur ta bouche de joie. Le soleil se prend dans sa toile. Nous conduisons l'eau pure et toute perfection vers l'été diluvien. Sur une mer qui a la forme et la couleur de ton corps, ravi de ces tempêtes qui lui font robe neuve, capricieuse et chaude, changeante comme moi. Oh, mais raison, le Loir en a plus de dormir que moi d'en découvrir de valable à la vie, à moins d'aimer. On passe de devenir caresse, tes rires, tes gestes règlent mon allure, polirai les pavés, et je ris avec toi et je te crois toute seule, tout le temps d'une rue qui n'en finit pas. À la fin de l'année, de jour en jour plus bas, il enfouit sa chaleur comme une graine. Nous avançons toujours, un fleuve plus épais que de grasses et prairies. Nous vivons d'un seul jet, nous sommes du bon port. Le bois qui va sur l'eau, l'arbre qui file droit, tout marché de raison bâclée conclut s'oublie. Où nous arrêterons-nous? Notre poids immobile creuse notre chemin. Au loin, les fleurs fanées des vacances d'autrui. En rien de paysage suffisant. Les prisons de la liberté s'effacent. Nous avons à jamais laissé derrière nous l'espoir qui se consume. Dans une ville pétrie de chair et de misère, de tyrannie. Les paupières du soleil s'abaissent sur ton visage. Un rideau doux comme ta peau. Une aile se livre à une végétation plus transparente que la lune du matin. Nos baisers, nos mains au niveau de nous-mêmes, tout au-delà ruiné. La jeunesse en amande se dénude des rêves. L'herbe se relève en sourdine sur d'innocentes nappes de petites terres. Premier, dernière, ardoise et craie. Fer et rouille seul à seul, enlacés au rayon debout, qui va comme un aveu. Les corps si sourds se redresser, l'un l'autre dans le présent, toute brume chassée, des autour de leur ardeur, joints par des lieux et des années. Notre ombre n'éteint pas le feu, nous nous perpétuons. Au-dessous des sommeils, nos yeux ferment les fenêtres. Nous ne craignons pas la paix de l'hiver. Les quatre murs éteints par notre intimité, quatre murs sur la terre. Le plancher, le plafond sont des cibles faciles et rompues à ton image alerte que j'ai dispersée et qui m'est toujours revenue. Un monotone abri, un décor de partout. Mais c'est ici qu'en ce moment commencent et finissent nos voyages, les meilleures folies. C'est ici que nous défendons notre vie, que nous cherchons le monde. Un pic est survelu aux nuages fuyant au sourire éternel. Dans leur cage, les lacs au fond des trous, la pluie. Le vent, sa longue langue et les anneaux de la fraîcheur. La verdure et la chair des femmes au printemps. La plus belle est un baume, elle incline au repos. Dans des jardins tout neufs amortis d'ombre tendre, leur mère est une feuille, luisant et nue comme un linge mouillé. Les plaines et les toits de neige et les tropiques luxueux, les façons d'être au ciel changeant, au fil des chevelures, et toujours un seul couple uni par un seul vêtement, par le même désir, couché au pied de son reflet. Un couple limité.
Facile et bien. Facile et beau sous tes paupières, comme l'assemblée des plaisirs, danse la suite. J'ai dit la fière, le meilleur argument du feu, que tu sois pâle et lumineuse. 1000 attitudes profitables, 1000 étreintes défaites, répétées vont s'effaçant. Tu t'obscurcis, tu te dévoiles, un masque, tu l'apprivoises, il te ressemble vivement, et tu n'en parais que mieux nu. Nu dans l'ombre, une nuit éblouie, comme un ciel frissonnant d'éclairs, tu te livres à toi-même pour te livrer aux autres. Nous avons fait la nuit, je tiens ta main, je veille, je te soutiens de toutes mes forces, je grave sur un roc l'étoile de tes forces, sillon profond où la bonté de ton corps germera. Je me répète ta voix cachée, ta voix publique, j'arrive encore de l'orgueilleuse que tu traites comme une mendiante, des fous que tu respectes, des simples où tu te baignes, et dans ma tête qui se met doucement d'accord avec la tienne, avec la nuit. Je m'émerveille de l'inconnu que tu deviens, une inconnue semblable, à toi semblable, à tout ce que j'aime, qui est toujours nouveau.